Паян Шупашкарта Ҫӗнтерӳ парачӗн тӗп репетици пулать. Ҫавна май 12 сехетрен пуҫласа республика тӳремӗнче транспорта, вӑл шутра обществӑллине те ҫӳреме чараҫҫӗ. Водительсене тата пассажирсене ҫакна шута илме сӗнетпӗр. Паян Йӑлӑмра ҫамрӑксен Атӑл ҫумӗн ҫинчи тӗлпулӑвӗсем йӑлана кӗнӗ пултарулӑх фестивалӗ вӗҫленет. Ниме пӑхмасӑр форума кӑҫал Раҫҫейри 37 регионтан журналистикӑпа, кинопа кӑсӑкланакан хӗрсемпе каччӑсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсемпе ҫывӑхрах Елена Дмитриева паллашрӗ. Калем ӑстисен йӑлана кӗнӗ фестивалӗ кӑҫал 31-мӗш хут иртет. Пӗтӗмпе унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 300 ытла шкул ачипе студент пухӑннӑ. Ҫак каччӑсемпе хӗрсенчен чылайӑшӗ шкулти телестудисемпе хаҫатсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Пилӗк кун вӗсем валли журналистика, кино, социаллӑ сеть тата лидерство енӗпе мастер-классем, ҫавра сӗтелсем, семинарсем иртеҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем хаҫатсем калӑплама, Кино ӳкерме, кӑларӑмсем хатӗрлеме, монтаж тума вӗренеҫҫӗ. Вӗсене хӑйсен опычӗпе паллӑ журналистсем, режиссерсем, артистсем паллаштараҫҫӗ. Сӑмахран, тӑваттӑмӗш хут ҫак форума Егор Сальников актер хутшӑнать. Вӑл ачасене сцена ӑсталӑхӗн тата режиссер ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. Ҫакӑн пек фестивальсен пӗлтерӗшӗ пысӑк. Кунта ачасем тӗрлӗ енлӗн аталанма пултараҫҫӗ, тус-юлташ тупаҫҫӗ тата нумай ҫӗнни пӗлеҫҫӗ. Аслӑ хӗрачапа эпӗ кунта ятарласа ҫак вӑрӑм каникула ачапа пӗрле пулас тесе пӗрле килтӗмӗр. Ман аслӑ хӗрача вӑл ҫитӗннӗ ӗнтӗ уже 14-ра. Кашнинче ҫак фестивальтен килсессӗн ун куҫӗсем урӑхла ҫунаҫҫӗ темелле-и, унӑн шухӑшӗсем те ылмашӑнаҫҫӗ. Вӑл шутлама урӑхла пуҫлать, интересленме пуҫлать темле интересно программӑсемпе, телевидени, радио журналистика енӗпе аталанас тесе интереслӗ передачӑсем пӑхма пуҫлать. Мана та интереслӗ пулса кайрӗ. Халь нумай пулмасть эпир Машӑпа мастер-класран таврӑнтӑмӑр. Монтаж енӗпе пулса. Ну, ҫав тери интересно. Унта ведь-ха вӑрттӑнлӑхсем нумай пир пӗлтӗмӗр. Вӗсене интернетра та пӗлме ҫук. Вот. Питӗ килӗшрӗ пире. Ҫав енӗпе тата аталанас килет пирӗн. Ҫамрӑк журналистсем патне хӑнана регион ертӳҫи Олег Николаев та ҫитрӗ. Тӗлпулӑва пресс-конференци евӗр йӗркелерӗҫ. Ачасем регион ертӳҫине тӗрлӗ ыйту пама пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех чи хастаррисем Алла Салаева вице-премьерпа телешоу ӳкерчӗҫ. Ҫамрӑксемпе тӗлпулу ирттерни, паллах, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак пирӗн республикӑра 31-мӗш ҫул ҫамрӑк журналистсем ҫак площадкӑра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ мастер-классем хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне ҫӗнӗ шая хӑпартаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра, паллах, эпир вӗсене кӗтсе илетпӗр, пулӑшатпӑр мӗн май килнӗ таран. Паян республика Пуҫлӑхӗ те кунта килсе кайрӗ, министр образования те кунта пулчӗ. Эпир вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме хатӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра пӗр-пӗр шкулта журналистсем валли уйрӑм класс уҫӑлмалла. Вӑл пирӗн университетри факультет журналистикипе пӗрле ӗҫлесе пирӗн телевидени валли, хаҫатсем валли ҫамрӑк журналистсене хатӗрлеме пулӑшӗ. Палӑртмалла, фестивале сывлӑхӗпе хавшакрах ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак хаваслӑ тӗлпулӑва вӗсем ыттисем пекех чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш хут хутшӑнатӑн. Ага. Мӗне вӗрентетӗр, мӗнле мастер-классем иртрӗҫ? Питӗ интереслӗ мастер-классем ирттеретӗҫ. Эп ҫыравҫӑ. Эп ҫырма пуҫланӑ шкултан вӗреннӗ чух. Мӗн ҫинчен ҫырма юрататӑн? Пурнӑҫ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ уншӑн. Вӑл кунта нумай пӗлӳ илет. Килӗшет ӑна. Кунта пуринпе те калаҫма лайӑх ӑна. Пӗлӳ илме лайӑх. Журналистсен фестивальне паян пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫак кун ачасем тӑватӑ кунра хатӗрленӗ конкурс ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе дипломсемпе чыслаҫҫӗ. Чи пултаруллисене Пӗтӗм Раҫҫейри Орленок лагере канма путевка параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.